posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwikusi lero lino ku Lilongwe pa Chileka Community Day Secondary School ground pana Mitete pamenepo ku Lilongwe. Iyeyu adapita pamene adayitanidwa ndi anthu akumeneko ndipo takhani pompo mumvesere kuti kodi Michael Usi wayankhula zokuti chani lero lino mu mzinda wa Lilongwe. Chotilandira ndiperekeso ulemu nonse amene muli pano mumve kuti kuchokera pansi pa mtima ndikuthokoza chifukwa chobwera kuno Mulungu akudaliseni zikomo kwambiri. Pali amayi abambo aliyense payekha mumve kuti ndikuthokoza kwambiri chifukwa choti mwasiya ntchito zanu zofunika kubwera kunoko. Ambuye akudaliseni. Anyamata amuralo ndakuthokozani. Ambuye akudaliseni. Pali nkhani zingapo zimene ndifuna kuti ndilankhule pano, ndiye ndikupemphani mumvesese nkhani imodzi chifukwa chani ndalankhula mawu amenewo, tanthauzo lake ndi chani. Ndisanalankhule, anyamata wa nyimbo iyi ndinayimvera pa audio atanditumizira anthu ena kuti atenga nyimbo iyi chifukwa cha iweyo. Ndiye ndimafuna nyimbo iyi tiyathandize tiimbe tonse chifukwa ndiyikapo mawu. Nyimbo imene mayimbayo ndikufuna kuti muyivumbulusenso kuti 2025 auna Malawi. Muyimbe mwabwino chifukwa azinayinji amene amakhala ndi mawu atetenya, inu musayimbe mwamukuluka, muyimbe mwabwino kuti ayiyake musa. Ndikatama yakusa mbinu yatika ngayi tapase ni microphone azimayi ayiyambise inu musikala ndi pesi. Azimayi ayiyambise. Kaya bisa nak mai, kaya bisa. Siapa sengat mai wa microphone wa ayam bisa. Sonse yang. Ziko mwambi ni mafuna ndinene mawu awa amene akudziwa pasi pa mtima yekha, akudziwa pasi pa mtima yekha kuti 2025 azalephera koma alikulankhula 2025 boma. Ndikuti iye akudziwa ndi mkazi ake kunyumba kwakeko kuti ine ndikayima koma ndikalephera koma akabwera magulu 2025 boma. Amene wowo 2025 akaona chani Malaulo. Mamuna wako akakhala osamenya ndikukati ndimenya anthu umamuuza kuti pinda konko kuti adadi mumenyedwa. Inuyo mumenyedwa kuli bwino muzipasa ulemu mungokhala panopo. 20
2025 anthu malayi muno azazidalisa kapena azazitemberera. Two things. Malayi muno anthu azazitemberera kapena azazidalisa. Ndikunena mawu awa chifukwa chonena kuti mwalankhula zambiri zokhudzana ndi mavuto athu. Anthu ena andale, atsogoleri ena andale, akamakuonani amaona mavoti, saona anthu. Akamaona anthu chonchi, saona anthu, chimene amaona ndi voti. Chifukwa chake muona kuti mafumu akudandaula, anthu akudandaula kuti kunja kuno kuli njala. Mupeza omwe ofu atsogoleri azipaniwo wayang'ana nkhope andalama zawo, amagalimoto awo akudya bwino, akubwera payi nthawi ya njala ngati ino. Bomali silikukupasani chakudya, bomali kunja kuno kuli njala. Ndiye muzizifunsa kuti nanga iwe uli ndi njala iwe? Iweyo uli ndi njala? Nanga iweyo pawekha monga munthu wagulira matumba achimangano angati iweyo? Nthawi ino siyokamba ndale, nthawi ino ndiyofunsafunso odi mwadya. Nthawi ino anyamata takandika ichete. Nthawi ino siyomati ineyo ndisapangana kuti ineyo. Sungamfusire chibwenzi mkazi ali ndi njala aliye kale. Ngeno tukudaba kuna kuti atsogoleri ambiri akuyenda mukatipotere tikutenga boma mukuuza anthu anjala. Mukuuza anthu anjala 2025 azaona malaulo. Uzisonyeza chikondi. In fact Mulungu anamulenga aliyense wa inu ndi ineyo kuti tikhale daliso wa wina ndi nzake. Tsopano iwe munthu uli ndi njala, akubwera munthu akuti afuna zakhale president, akubwera munthu afuna zakhale munthu audindo, iyeyo akulephera kugula ndi bagi imodzi kukapereka kwa anthu 125 boma chifukwa akukuona ninuyo ngati mavoti. Voti simadya tu. Voti simadya nini? Simadya. Akanadziwa kuti inu ndinu anthu si voti. Mwezi akumakamba nkhani ya njala tipanga bwanji kuti anthu awo akhale ndi chakudya. Yanena kuti 2025 muzatemberera dziko lino kapena kulidalisa. Kususa sikumavuta chifukwa umangolankhula. Munthu azizifunsafunso. Kodi uyu ali ndi bala ili lachokera kuti? Kosongema kulankhula koma ndi bala lalikulu koma ana kukhapayo iyo kufunsa bala ali china chake. Dziko muno muli mavuto ambiri. A President Chakwera sakukana, ine sindikukana, nduna sizikukana. Ndikupasani chisanzo. Muli nyumba ndi amunanu. Ndiye pabwera wakuba banja. Mukumuza wamunanu. Amunanga. Pabwera tu munthu wakuba banja. Mamunana kuti kumamva kuba ufuta banja. Kumamva kuba kuongea atukuka. Uya mwakuba vino matukira kuti. Ndiye kabla ya mbona. Inu mundamba. Kodi wakuba wabwerayo, nonene pa? Nimaganifanseru? Ema una wina. Wabwera wakuba baja. Kwa mga kalika. Tungo. Mpeni. Afu. Hautititi. Hafubaja. Asawa. Akamabwera nyumba muda. Sumuramina ni haki. Sumupesa. Chimene ndifuna kulankhula ndona kuti voti imabwera potsogoloza inu imandikonda voti yanu.
akakung'amba kukamwa aliyesa akakung'amba kukamwa tikamati msongoleri ntchito yake siyina msongoleri ntchito yake ndikutesa mavuto kuchepesa mavuto anthu ndiye msongoleri ameneyo ine mmene ndikuyendayenda m'midzimu ndikumachita zimene ndikuchita ndinawuza president ndinali kwati nthawi ikakhale ya atsogoleri athu Madam Joyce Banda mankhwala anavuta muno ndili kwatira nayitalisa mankhwala 6.4 billion ndi mabedi omwe ndikupereka sinali tuwandale ndimafuna khandifotera ayi anthu wandi akwathu bali mnyamata wina amati kondeza mkena yeti alikuja nthawi ya covid siwandale iyeyo anathandiza anthu kumalawi kunoko amafuna avoteredwe pali nthawi yokamba za mavoti pali nthawi yochita kufuna kuthesa chani kodi mavuto bwana nditawuza bwana Chakwera anena kuti chimene ungathe kuchita chilichonse chofuna kuthandiza bomali kuti mavuto tiachepese panga ndibwerezanso mmene ndimatuluka mu ofesi mwawo ndinawuza kuti ndikuthekera pena ndi pena ndithandize anthu ananena kuti chilichonse chabwino chimene ungathe kuchichita kuthandiza anthu utani kodi panga akanakhala wina akananena kuti iwe vice president uzidagawa izi undibera shayi akanakhala wina ndawu amene ndikufuna kulankhula ndionena kuti kunja kuno alipo anthu akusauka amazuka usiku nyumba kukhala phe kumangomva mnanja kulephera kugona chifukwa cha njala musaombere m'manja atsogoleri amene afuna kukhala pa mpando muli ndi njala muziwauza tikuziwa ndiye zoti ife tili njala tikuziwa sikuti iwe undiuza kuti ndi njala ndiye Malawi wafika nthawi yonena kuti zonyengererana zopusa ayi ntchito ndiyoyang'anira anthu akanapanga kutilola Achakwera kuti panga chilichonse chimene ukufuna chothandiza anthu sibwezi ndikutuluka ndimafedereza bino sibwezi ndikumapepa zithandizo kwa zinzanga amene amandikonda ndikumapereka ayi ndikupasani chitsanzo ndabwera panopa apresident kusoni ndili kuti ndili kunoko ndinanena kuti mwachitsanzo ndipo simazoni mutuluka chonchi chifukwa mwadziwazana lomwe ndili kubwera chifukwa ndavomerezana kuti anthu akukufuna nungu ndikuti ndipita Friday masana ndinayimisa azigogo awa amapina ababa azigogo ngeni mati azigogo angawa akunivinira imeyo state vice president pamene mwina ndakuta iwo wali ndi njala akuvinira imeyo zimenezo ndi zimene ine ndi Achakwera tikamakambirana tikanena kuti nthawi iwatipasa Mulungu iyiyi tigwire ntchito bwino mwa ineyo ndimati tsiku limene ndikulowa m'manda mzimu wanga kumanda ndakule kuti komatu vice president sunachite bwino ndi anthu ayi
ndikufuna ndikamakawowa nzanga kuti ndinali padziko lapansi chino nandipasa Mulungu ndinayigwira ndikagone. Agogo ali apawa ndakuerengani mulipo 8 azigogo amavina apapa. Aliyense wa inu mmene ndabwera mwasilikali akupasani nonse matumba awiri afetereza komanso chimanga. Kodi mukatale chikalepe nkhani zina zimene mwakamba zoti kunonso fetereza kuno mwakuti chitukuko kusamala mizani sizi makhala kuti masokano ngati pano chilichonse ndikulankhula. Iya inu mayi amene mukusogolera kunoko, Nyamata akusogolera kunoko ndi amfumu amene wowo mugwizana ndi akuchingale mubwera. Ndinabwera atu kumene kuja kunakambidwa isi mayankho ache ndiakuja chifukwa nonse simuchokera muzu mmodzi. Mata kulandira ndalama ngati panopo kuyika ndalama yapasatama zambiri bwana omwewo kuti wa ndiye mutekeka ndalama katuko mugawani kumbe kamuna kuti 1000 muna ka 2000 or 3000 ndiye uziyamba kuta kunyumba uyamba kuti kunya mutani yachepa tofunika anthu apasule kuthekera azipanga ma business asiya zawo sakai mlango. Chimene napanga apa kwa safetereza azigogowa sikuti wena koma ausi yamu ino ilaji wabwino ndi Mulungu wakumwamba. Atakwera ine Mulungu anakondikakamiza ufune usafune mpaka chakuti so wabwino ndani kodi ndi Mulungu wakumwamba. Njala ili lero hii munati kufunse mavuto onse ali malayi muno muzifunse funso ni vuto liti limene lilanyuwani, ni vuto liti limene apyera chifukwa cha bona ilili muona kuti mavuto onse akhala akupindika kuchokera kale. Njala yaye pataka chino ndiye ndikuze mechi kuchitika umata kusankha kuti vuto ilili ndingo lipanga pamanga pya anthu andiwombere m'manja andipase voti liduse. Ndiye pali maganizo ena ngati akamuzubanda zina Abakili anachita, zina Mutharika anachita, zina Joseph anachita. Boma ili ifeyo tifuna kuchita kwambiri kunena kuti ana anathu asayamike kuti anapanga izi ndani. Maboma ambiri zimene amachita monga misewu amapanga misewu yothamanga kungopaka katala ili kuombera m'manja bana matikatala masiku awiri atatu mwamba kukumbika chala wina wapita kuti m'matumba mwawo. Pakali panopo ndimauza apresidenti kumpoto kuti kodi inu ndimakuziwani si inu injinia zoti mutaalamu amayika mu simenti munazwira kuti lero mupita mkaona misewu ikupangidwa misewu yotindika mukuyikidwa simenti kuti anawo asapangiso misewu imene kawiri vuto kafuna kulithese kamodzi komanso limatenga nthawi kuti likali kodi kuti lithe ndiye nakubwera maona kuti taona inu munapanga chani chifukwa bwera panga awasaka napanga zimene zizi. Mavuto amene ali mziko muno sikuti anthu asamadandaule, sikuti anthu asamazuzule, anthu azizuzula, koma ndikufuna mudziwe izi boma ilili mavuto enawa kuti nakuti tinapeza zoopsa zili ngati munthu tinapanga chipatala
mutenga munthu kupita naye ku theater mwamusegula mukuganiza kuti muli chotupa chimodzi mwagwirizana titenga operation 1 hour ichonse chotupa chimodzi mwasegula kuyang'ana nkati muja mukupeza zotupa zilimo 4 munganene kuti poti tinanena kuti tifuna tichonse chotupa chimodzi izi tachita kuzipeza zinazi tiye timusiyeni timotisa chotupa chimodzi akakufukusani kuti m'bale wanu anizotupa 4 adokutambatiaza chimo chimodzi apeza zotupa 3 zina ndiye kufuna kuti atenge 1 hour akotosa chimodzicho kapena atenge maola 4 achose zonsezo musakajani achose zonse ifeyo sitikufuna kungosangalasa za nthawi tikufuna tichose zonse ena iyayi pakati panopa museptemba nthawi yatha wakuuza luziko likutha kuseptemba ndani choka ife kuti chiweruzo osati pa 25 kapena museptemba apo iyayi komanso ng'ombe lupaseni mwambi uwu anthu ena akamati tupanga za chilima timakwayang'ana achilima amene akwaziwa ndi amene anayenda nawo mukunimva amene akumuziwa chilima ndi amene anangoti chilima amakumwebweta ngati oyi nkhani ya mabega farm isana kuze mwambi nkhani ya mabega farm ikanachitika mazaka za mbuyomu njala itatha njala itachepa pakali pano mabega farm akuchitika ana anu kusogoloku njala singakhale vuto chifukwa tuzakawinu wa njira simadikira mvula yakumwamba pakali pano kuti kuno kukhale njala aliyense maliona boma limeneli amati pamona mulungu sanalipase mvula amatero vuto la munthu padziko lapansi chilichonse amachiyang'ana ndi maso andale chilichonse maso andale bali zina amayi ndi abambo ndikuwuzeni mdziko lino Malawi zina ukamafuna kuti uzimvesese ukazitenga ndi maso ndi maganizo andale siuzimvesesa uzikontukwana umulapira mulungu bali zina zikuchitika chifukwa mulungu anati izi izanangodi izachitika munthu amakhala ndi mtima nthawi zonse ofuna kusinjirira ofuna nkhani ikhale chimene alibe hava muna waide anamuuza kuti zonse muna mosemu uzidya anati chani zonse asiyani kodi koma munda umoza sanani kapena mtengo umoza sanani mitengo umoza sanani mitengo yonse asiyani kuti mitengo yonse uzidya mino kafulini koma umozi usanani njoka itabwera satana njoka nkhani tusinali pa mitengo yonse ngauti imejeya nkhani inabwera pachani mtengo umoza sanani osadibwa hapa moja ndio kuti shi koma satana yuwacha bikasi nisiye mitengo yonse iyi yoti nizidya ndimane mtengo umozi iye anakodoka mulandu nkhani imene anapasa mulungu mitengo ngati yonse ija ananani kodi kakali panopo misewu ikukonzedwayo magesi akupangidwawa chilichonse chabwino chikuchitikwa lero munaona osusa kapena olemba zolembalemba enawa sindikunena ma mainstream media koma a social media enawa amalemba kuti misewu yobeba amatero ayi si msewu umene uchautangamba kugumuka mpaka lankhani wamba kugumuka pona ngati misewu hayi uli msewu ufuna lebe wanji muzichenjera 2025 muzatemberera dziko ili kapena muzalibesa ng'ombe yabere samayipitisa kukuchane mamene ndi umene uwo ng'ombe yabere sayipitisa kuti kukuchane ng'ombe ili ndimene umayitenga kuti ikapedwe muyikambirane kuti nthanza nyani dziko lomali lingati ng'ombe yabere mkati muli zitukuko muyipitisa kukuchane ayi ndale imaniso
ndapanga dala kuti tibwere kunoko muli ma uniform mafuna anthu ena adziwe kuti support ya ine si uniform mandi anthu support imene ili ndi ine si uniform koma mtima wanga ni mtima wa anthu basi pokavota inu mukama uniform ozavota mukama uniform nenu kudabwenda kuti uniform yathu yo kwani pa uniform iyi kope yondia ndani kope ya ndani kope ya moyo ndi ya mwena hoyo kapena ndi akasongo kope ndi akasongo hiyo ndi ya ndani kapena ndi bona wewo bali bona wewo hapo sabi mena tsasa kuiva ala akaikapo kope ya bona wewo kapena ya kasongo koma bali ndani hapo bali chilima ndikunena hivi kuti nakuti kauzika ukamakhala phe anomana kadioke pera maipa usiyo ndikangai maipa usiyo imakiwa phe kuti akuna katika mwana chale maipa usiyo maipa usiyo yendi maauza kuna kuti uniform opanda uniform ine negatitia ntinke uku tipula kuti iya ndifuna besese ikuti tikati msogoleri tu si udindo msogoleri ndi anthu akamakusatira ine ndikatina kuti abalani alongo ukutiyeni mupita kuti ndikati alongo anga ati mwene anga abamu mafumu tiyeni turupe tipita uku tipita kuti ndikati ndaimba panopo ndifuna kumenya zipangira mukhandi ndani tawi kubwera ndikuuzani watu ndi kanyamake nakake kapena tichani kunoko kofu mbati lengenenge pafundi kuti pena pakuti lengenenge pafundi kuti makaziwa yeti makaimba uyu nengenenge uyu mkati wanenge uyu mkala pakati uyu sonya alendo uyu piti boichio ineyo tolinga changa bakali pano sizo bagaliza kuti kodi ineyo pa September amu nzakhala chani ayi ine ndimangoti kuyambira lero ukafika nthawi imene Mulungu akutilekeza pano ibakira chani abale yanga basi koma awo amene afuna kuti aziyambala ndi ine angosiya chifukwa Sandita nthawi ino ndiyokamba za mavuto ake kuti ana sukulu apita ku sukulu business anthu alandire ma business sindi kuti mboma mulibe anthu achabechabe iya bali ponse pamakhala anthu olakwika ono mimba yako yomwe ndimalira mimba yako matumbo ako amakupeteka nthawi zina ndiyo kati mboma anthu ena kwa ususu wakwawo kwena uchito amakhala ena ochita zinthu zotukwatisa president ali mboma momo zimakhalapo zinthu zina akuluakulu amatumiza chiyeni zipite akuluakulu achipani apa amangozidi akusokoneza ndifuna ndikuuze ndikawiri ng'ombe ya bere sayipisa kubucha aliyense wa inu mukatenga piro ndikugonera muzizuza kuti ine ndi Mulungu wanga siko likupita kuti kodi zimira kuna zikulakwika nifunse ngachisanzo timanga kuti kunali forex yambiri muyo forex yambiri kulibe forex zona TSSA ifenso forex imene koma katuuza ngabalete alongoza tisomotonzana forex imabwera kumati muli forex yambiri munomo imabwera bwanji imachokera kuti talongosolani chiziwe
basi nafenso munachione njira zanu zimene ifamo mali ndiratose ngati tikulowa pansi chilowa chani kodi zonse Kamuzu Banda lero tikuyamika kwambiri pazambiri zimene anachita sisi mathamanga zitukuko zake koma lero zilipo mayanga ine anapita ambiri ena anufuna azima yanu anapita lero kumanjoya kuona kauna nisika na ukongola kauna ninyamata ukongola mnani mumfuse ululu umene unamva mayi wako kuti okhale ndi moyo ungawulongosole alibangolongosole alibangolongosole ululu umene mayi amamva kumbereka mwana wake mwana akule akongole atani angalongosole mozi ana amene akubwera kusogolo sazadziwa ululu umene inu ndife tikumva lero kuti dziko lawo lizakalita lokongola ambiri akuthamangira kuti dziko liyachipangisa iyayi ndikumakuza lizina kuti mumvesese sungadye phala lonse munthalo mupoto ndikuti uphikeso nsima uyitenga kuti usange nsima kamajani kodi ndiye ndifuna mafumu ndikusimikizireni zonse zimene mwalakulazo mwalakula kuboma lanu ndipo mkamagona mudziwa kuna kuti achakwera nkhanyo ayimba ineyo ndayimba lero muli ndi njala simungadikire bwino wanje azabwera kusogolo azakufika chakudya njala imadikira njala ili ndini ikakale nyimba kadikira kuti mwene kezi kale kidikira president akwera kusogolo azakufika kudya njala ikamalekezo muntu lero ukubwala unganati silipita kuchipatala kulikira president ena azabwere zikateka boma loti litese mavuto boma ndiliti boma loti litese mavuto hapo ndiliti kita ina zimene zoenda bya kugulagula bwanji peteza ndikupeleka baba iboma wakuja tukuna kuti siku la lero tithandizane wina ndizache lero ndine vice president imabweza bwereza magani watu wakuliperekeza lya polisi oseo ifi la mtawi sindikawa vice president ndizatala mkwamba ndiye antwaza nifusa muli bapando mwaona simu mapanga biti zimenezo ndibangiretu amati mtu wanzeru azikhala ndi manyazi wasana fika ndiye ndikupemphani nonse azakuno musasokonekere ndi mawongola nkulidwa goma ili tili serious zovuta zimene zikuchitikazi tili pa dziko lapansi bali zina nditu simukathe kuzilongosola mvula kusowa ana mondo akubwerawa ndi ndale zimenezo Bible ndale pakuti mapeto anthawi zachitika izi nawo pambipiko azilongosola izakhala bwanji mapeto anthawi tikapanda kusamala uzapeza pali pasokalo koma limeneli ukatototwe mundu akubwera yoyi kamukunimba kati ndikuti tonse andale amipingo tikamakuti tonse ndalezo ndale mulungu akatipeza tilipo kumakoma limeneli simunawerenge mawu uzangopa ukoko kwekwe ichanda lye yafika tangu ndikukufunirani zabuno zonse mene ndabwera pano papo ndaona magule ine magule akavinidwa ndimafuna magule anthu azimyanda kuti magule amene wawa apitirire malemu Lucius Banda akaitandira kukayimba amalipidwa muno bwino akabwera Skefa amalipidwa muno bwino tabwera Black Missionaries amalipidwa muno bwino ovina wanso ine ndikakhalapo azilipidwa muno bwino kati kule wamkulu wavina apasidwe muno bwino chifukwa nayenso akupereka ntchito yake zikatero muzaona mmawa ndi kucha anthu ofuna kupita magulewo ndi anyamata omwe amazoti mulipindu umumu omaliza mavuto anu onda amba
sangapo tsiku limodzi pang'ono kali nyimbo yati pang'ono tizawinake lero tizawinake maiziwa ya muyankha ndikati pang'ono tizawinake lero tizawinake namba naiti timaivira mbatembachi pang'ono tizawinake lero pang'ono tizawinake lero tizawinake lero tizawinake lero tizawinake Bangono tizawinake Bangono tizawinake mama tizawinake sabano kodi tukalizira tukufuna aliyese ayimbe manja mwamba tukusazika Bangono tizawinake lero Bangono tizawinake lero Bangono tizawinake lero Agogo mafumu onse iya tunonse ndabwera kuno achapera kuno boma labwera kuno mavuno ali malemba matilaimati alembeni mapeza kuchikale kale tsiku lobwera kwenda kuchako anthu awa aone kuti boma linatani kodi linabwera komwe kusanje kuchitipa kumangochi pena pali ponse boma lao nditi kaya mulomwe abere mulomwe kunako kwao ndikuti angoni abere kwao ndikuti abubuka abere kwao ndikuti ayawa abere kwao ndikuti musalole andale ena osaganiza bwino kukuza nitenganizi kwanje mukape athu nitenganizi kwanje mukapakise athu sizimanga mtundu andi ndikuthokoza kwambiri kuti anyamata amene amandikonda my supporters akusundwe ali pano anyamata amajaolemera koma ali pamtendere kusunge mtendere mulungu wakumwamba aliyese wa inu amudalise aliyese wa inu amuyang'anire 2025 dziko lino tizalidalise osalitemberera chifukwa cha anthu ongong'amba kung'amba ambuye akudaliseni dziko kwambiri zikomo uko kunali kuyankhula kwa amayi wausi amene ali vice president wa dziko lino la Malawi komanso memba wa chipani chimenechi cha UTM lero lino mu mzinda wa Lilongwe pa 20 December 2024. Tayikani makomenti anu kapena kuti feedback yokhuzana ndi speech imene mwayimvera ya amayi wausi.